أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا فهما استقاما إنك على كل شيء قدير. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Atas segala limpahan taufiknya dapatlah kita berkumpul di dalam masjid ini. Salawat dan salam semoga tercurah terus menerus kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita sama-sama berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Masih lagi membicarakan tentang adab kita berjalan. Wa idza ra'aita jama'atan yatakhassamuna faminal adabi an tusliha bainahum in istata'ta. Apabila engkau melihat di jalan ada sekelompok orang yang saling bermusuhan. Misalnya kita berjalan, ada melihat orang bakalahi, entah bakalahi montong atau bakalahi betampar. Bagaimana adab kita? Apa yang kita lakukan? Paminal adabi an tusliha bainahum. Adab kita ialah mendamaikan di antara mereka itu. Ini stata'ata, kalau sanggup. Tapi kalau misalnya kanan-kanan nang tawuran, ada di antara sekolah sini lawan sekolah sini bakalahi kan anak-anaknya betawakan batu, kadang-kadang membawa senjata tajam. Jangankan kita hendak mendamaikan, jangankan kita hendak mahalat, kita lalu aja karena sasaran. Itu artinya kita kada kawa mendamaikan. Alhamdulillah kita di daerah Kalimantan Selatan enggak ada dapang kanan-kanan kayak itulah. Biasanya di Jakarta di TV-TV itu ada nang tawuran antar geng pelajar, betawakan, kada bagus lalu. Padahal kan namanya pelajar itu terpelajar, punya akhlak. Kadang-kadang bila balulusan sekolah, minta maaf bang, kira-kira kan dari sinilah bacurit-curit baju. Nah, pakai pelok, dicurit-curiti baju. Merdeka aja. Kadang-kadang pawai, nyaring kenapotnya, kisahnya merayakan kelulusan nih. Bacurit-curit baju. Ada bagus selalu akhlak. Lebih baik baju itu diberikan kepada fakir miskin atau diberikan kepada orang yang hendak sekolah. Mungkin ada orang kada baju kan disedekahkan dapat pahala tuh daripada dicoret-coret. Kadang-kadang juga bubuhan anak muda nih tahu empat di mana-mana kah? Bila kisah nang berulang tahun memacahin intalo dibaca-baca, ditawakan kamu gelepung di hambur-hamburan mubazir ya lah. Mubazir sayangnya tak sia-sia makanan. Jadi misalnya kita melihat ada orang nang bakalahi pandir kah atau bakalahi fisik kah, mun kita kawa mendamaikan, kita damaikan karena pahalanya gonal. Amun orang bujur juga salah, kisah orang jawablah bila orang Arab bakalahi jar kedua, lalu kita datang ya, lalu kita bersalawat ya, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, langsung berpagutan nyajar kan nyamannya mendamaikan orang Arab bujur juga kan itu benar kisah orang Jombang lah. Mun kita ada orangnya bakalahi pandir lebih salawat di higa Allahumma shalli ala Muhammad, bisa tampilingnya kita. Nah begini cuma campur urusan kami jar, nggak ada paham.
Jadi disuruh mendamaikan karena Rasulullah itu selain menjadi rahmat bagi segenap alam diutus ke dunia ini juga mendamaikan orang nang bermusuhan. Di Madinah Bahri itu ada dua kelompok suku, namanya suku Khazraj lawan suku Aus, yang mana dua kelompok suku ini berkelahi terus. Berkelahi mulai datunya keberapa kah? Gara-gara napakah Bahari itu? Lalu bertumpahan darah, kalau lalu turun sampai ke cucunya berkelahi sampai musuh jadi musuh bebuyutan. Berperang taruh nih antar dua suku nih. Lalu Rasulullah SAW diutus menjadi nabi, menjadi rasul. Beliau berdakwah, akhirnya nang kedua suku tadi masuk Islam lalu dipersaudarakan. Imbah tuh kada pernah lagi berkelahi sampai wah ini keturunan Aus, keturunan Khazraj itu Rasulullah mendamaikan. Tak masuk kayak juga lah orang berkelahi dalam rumah tangga, suami istri rancak berkelahi. Amun kita kawa mendamaikan, amun kita mendamaikan kada kawa aja misalnya, apakan lagi misalnya apa ikut campur urusan kami, urusan rumah tangga kami aja misalnya, baik peraya doakan aja supaya berdamai. Mun kawa didamaikan, makanya kan kalau di KUA atau di zaman sekarang bila orang hendak bercerai itu ada narannya tuh, mediasi, kenapa kan yang entah dipadahi dulu. Ini dua suami istri sudah ke kantor urusan agama dah hendak bercerai sudah. Bubuhan kantor urusan agama ini memandiri, bininya memandiri lakinya, dipertemukan kedua belah pihak. Ikam berdamai aja lah, jangan bercerai aja. Ini kada langsung kalau bubuhan KUA tuh, yuk siapa hendak bercerai silakan, kada kayak itu. Didamaikan dulu pandiri dulu, amun ada jalan lain nang supaya kada bercerai. Berbaikan aja dulu, nyep cerai talak itu bila kadida lagi solusi yang lain hanyar bercerai, hanya bertalak, kadida lagi solusi lain. Mun kau didamaikan nya ada juga sebenarnya orang nak bercerai sudah kantor, tapi karena dapat nasihat oleh nang bubuhan kawa akhirnya kada jadi menyadari diri, ini sadar. Ini biasanya sama-sama karas. Halo. Mendamaikan amalan biqaulihi ta'ala, karena mengamalkan firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, innamal mu'minuna ikhwatun wa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja orang Islam itu sabarataan bersaudara, maksudnya bersaudara seiman seagama, maka damaikanlah di antara saudara kalian apabila saudara kalian itu bertengkar atau berkelahi. Kita disuruh mendamaikan walaupun dengan cara berdusta. Kan berdusta tuh hukumnya, asal hukumnya haram. Ada nang berdusta dibolehkan seperti mendamaikan kelompok nang berkelahi. Misalnya si A lawan si B berkelahi, lalu kita datangi si B, kita padahkan, wahai B, si A tadi berkirim salam lewat aku ke Ikam, padahal kada. Inya minta maaf, inya menyesal memusuhi Ikam, cuman inya supan kepada Ikam, inya berkirim salam aku aja, nah aja duit dari inya 100.000 padahal dari seorang juga, mengorbankan duit nih supaya orang berdamai. Oke, itu aja. Oh, baikannya inya aku jar. Batu datangi pulang si A, pandiri pulang nangka itu, wahai si A, si B itu inya hendak minta maaf sama Ikam, cuma sopan inya berkirim salam Ikam. Aku menyesal jar memusuhi Ikam jar. Aku hendak berdamai sama Ikam jar. Ada duit si B tadi berkirim sama Ikam, padahal duit seorang juga 200.000. Habis duit 200.000 untuk mendamaikan dengan cara berdusta. Boleh aja berdusta itu. Untuk supaya orang berdamai. Apalagi mengorbankan duit supaya orang berdamai, itu gonol pahalanya. Mengikuti gawian Nabi Muhammad, mengamalkan sunnah Rasulullah SAW. Akhirnya si A lawan si B tadi pas tatamu ngini mesam kada berpandir apa-apa, langsung bepagut, langsung saling meminta maaf.
Luar biasa nih tuh. Wa biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, juga mengamalkan hadis Rasulullah. Ujar Rasulullah, ala ukhbirukum bi afdala min darajatis siyam was shalah was sadaqah. Wahai sahabatku, wahai umat Rasulullah, hendakkah aku kabarkan kepada kalian dengan seafdal amalan, yang mana amalan ini lebih afdal derajatnya daripada puasa, lebih afdal daripada derajat sembahyang, lebih afdal daripada derajat sedekah. Qalu, ujar para sahabat, bala inggih hakunai wahai Rasulullah. Ujar Rasulullah, qala islahu zatil bain, mendamaikan kedua belah pihak yang bakalahi. Nah itu pahalanya lebih besar daripada derajat puasa, derajat sembahyang, derajat sedekah. Mendamaikan dua belah pihak nang bakalahi didamaikan. Nah, itu guna-guna pahalanya. Karena orang Islam sama orang Islam bila bakalahi itu kan didenang manangnya sebenarnya hakikatnya. Misalnya si A lawan si B sama-sama Islam nih bakalahi. Lalu misalnya si B disuduknya mati, apakah manang si A nih? Biar manang tetap juga masuk penjara. Si B masuk kubur, kadide nang manangnya, nang manang itu iblis atau syaitan atau musuh Islam, nang kayak orang Yahudi yang menginginkan kita ini bakal kadide nang manangnya sebenarnya. Iblis nang manang, kita sama-sama kalah. Makanya ujar Nabi, al-qatil wal maqtul finnar. Orang nang membunuh dan orang nang dibunuh dua-duanya masuk neraka. Nih, ada orang berdua bertimpas. Orang nang membunuh dan orang nang dibunuh dua-duanya masuk neraka, ujar Nabi. Bingung ay sahabat. Kenapa jadi nang kedua-duanya masuk neraka? Kalau membunuh itu kan nyatanya masuk neraka niat membunuh. Nang dibunuh nih bang kenapa ya? Wahai Rasulullah masuk neraka, makanya dizalimi. Ujar Rasulullah, nang dibunuh ini niatnya hendak membunuh juga. Ini sama-sama bertimpas niatnya, tapi kebetulan nyata dulu mati. Dua-duanya masuk neraka. Tapi kalau misalnya nang kita kada tahu apa-apa, kita kada memusuhi orang, tahu-taunya ditusuk orang di belakang, pakai lading mati kita tuh kadang masuk neraka karena niat kita kadang membunuh. Maksud nang dalam hadis tadi dua-duanya masuk neraka, nang membunuh dan dibunuh dua-duanya masuk neraka, itu karena nang dibunuh tadinya berniat hendak membunuh juga, tapi kebetulan inya dibunuh orang berdahulu. Nah, tadi dan nang manangnya itu setan, iblis. Menuruti hawa nafsu, menuruti emosi. Biasanya orang bakalahi, bertengkar, bermusuhan itu kebanyakannya gara-gara dunia wara. Jarang pakakarasan hukum masalah agama, masalah akhirat jarang. Kalau misalnya gini aja, cara wudu nang kayak ini nang bujurnya aja. Lalu nang sekong cara wudu nang kayak ini aku belajar ya. Lalu bakalahi jarang itu masalah nang agama tuh bakalahi. Mengarasinya masalah agama nang biasanya bakalahi masalah berebut harta, berebut warisan, berebut kekuasaan, berebut pangkat dunia. Itu gara-gara dunia. Dunia itu bisa membuat orang bisa bakalahi, bertengkar. Bahaya juga dunia. Wa idza lam tastati' fabta'id anhum, apabila engkau kada sanggup mendamaikan di antara dua belah pihak tadi, maka berjauh saja daripada mereka. Contohnya tadi mendamaikan kananakan nang tawuran atau orang nang karusuhan. Bukan benar mendamaikan orang nang karusuhan, apakah lagi antara dua suku bahari kan ada disampit nih toh.
Dayak lawan Madura. Makalahi kita misalnya ke situ menamayakan timpas orang bener kada kawa kita lah menamayakan. Kita doakan aja. Mudahan nang meninggal nito nya husnul khatimah. Kan orang-orang Madura itu kan kebanyakannya di situ waktu itu orang Islam lah, saudara kita lah seiman seagama. Dan orang Dayak nito orang Nasrani. Nah, kada kamu mendamayakan kita, polisi aja ke situ kadua nih mahalan. Nah, orang nang Madura nang Islam itu kita doakan supaya matinya husnul khatimah dan mudah-mudahan orang Dayak nang membunuh itu inya masuk Islam. Kayak itu ya. Wala tashtarik wa kadzalika idza sadabta unasan yamzahun aw yatakallamuna bi kalamin ghairi lahiqin aw yu'zunaka bi kalimatihim fa'rid anhum wala tubali bihim. Nang kaya itu juga ujar sidin, apabila kita berjalan lalu tetamu kelompok manusia yang mana kelompok manusia itu berpender memandiri kita dengan pandiran nang kada layak atau menyakiti kita dengan pandiran mereka itu. Contohnya bahari pondokan lalakian manglah di Matapura itu bila berjalan ke situ Kamarabit betapih terus naranya pondokan betapih terus. Jadi kalau misalnya di hadapan sekelompok pemuda nang kada tapi bagus akhlaknya lah, nang katuju nongkrong lah, lalu pemuda nang katuju nongkrong tuh menyambati bebuhan nang beburut laluan jar. Betapih bang buhan nang beburut laluan jar anu kayak mahina akan itu nah, kayak mau ulu-ulun itu nah. Atau misalnya bubuhan pondokannya ini bila sembahyang berjamaah ke masjid kayaknya kan ke masjid lah sejurut ke masjid. Lalu nang bubuhan nang kada bagus akhlaknya tuh menyembati lewat di misalnya di kelompok orang nang kada bagus akhlaknya. Bubuhan nang bakalan bubutut ngina laluan pulang ya kan biasanya kalau pondokan tuh bubuhan kami itu menggantung ke lampu nang halus nih tuh bila hendak goreng menggantung ke lampu, imba tuntong goreng dilipat ke lampu di dalam tilam dilulun kan di baranjang. Jadi padahal kan bubuhan nang bakalan bubutut nih laluan ya. Nah kayak mau ulu-ulu tuh padahal orang menuntut ilmu, orang hendak sembahyang ke masjid. Cuman orang nang kada bagus akhlaknya nito mau ulu-ulu mahina. Seorang sudah kadang masjid mau ulu-ulu pulang ke orang. Seorang kada menuntut ilmu mau ulu-ulu pulang kepada orang yang menuntut ilmu. Nah, bagaimana sikap kita orang Islam nih akhlaknya apabila disambati orang kayak itu, diulu-ulu orang kayak itu, dihina orang kayak itu? Fa'rid anhum, berpalinglah, berjauhlah daripada mereka itu. Wala tubali bihim, jangan engkau melawani, jangan engkau membalas. Nah, misalnya kita berjalan tetamu orang-orang nang katuju pepandir nang kada baik, jangan dijawabi. Amun kita menjawabi, napa gerang ikam nih? Siapa gerang ikam nih menghina kami? Karena itu kada masuk akhlak mulia. Ikam ini aja sudah nongkrong di sini ya, kada sembahyang pulang ke menyambati bubuhan kami nang sembahyang ini ya. Nah, merasa baik pulang pada orang, merasa seorang nang sembahyang, orang kada sembahyang kan merasa lebih baik daripada orang lain, kada boleh pulang, kada bagus pulang. Baranai bang, bila disambati orang, diulu orang di jalan baranai aja, jangan menjawabi, jangan melawani, berjauh aja. Tapi imbah berjauh nih jangan pulang menyambati. Di padang situ kan disambati orang, misalnya disambati orang. Lalu misalnya berjauh kita kada melawani sampai kita ke tempat tujuan, sakanya kita nih mau ya tersalah juga. Di situ tadi kamu ngomong benar bubuhannya itu menyambati aku kamu ya. Nya tuh sudah ada sembahyang menyambati aku jar. Nah, ya kita pulang nang berdosa. Timbul kita nang pahala kita ke masjid, pahala kita nuntut ilmu itu diambilnya.
Gitu. Kalau bila kita menyambati orang, itu pahala kita habis diambilnya. Nah, kita menggibah orang, pahala kita habis diambil nang kita gibah nih toh. Karancakan kita menggibah kayak karancakan kita menyambati orang habis, apalagi nang dijolong habis sudah. Lalu dosa orang nih toh diandak ke kita, ruginya kita di akhirat. Ya nang ditakajut di akhirat kena. Nah, mana mau ulun ya Allah, pahala ulun bersedekah, pahala ulun nuntut ilmu, pahala ulun ke majelis, pahala ulun sembahyang berjamaah mana ya Allah, maka ulun tuh yang sudah beramal takajut nih. Ikam juga Allah Ta'ala di dunia menyembati orang, lalu pahala ikam itu ditransfer ke orang nang ikam sambatin itu habis lah. Apalagi nang dijolong, dosa orang itu ditransfer ke ikam. Rugi di akhirat. Jadi bila orang menyembati kita jangan sempat menyembati juga. Bila orang menghina kita, jangan menghina juga. Hilangan kena amal kita diambilnya. Dan apabila kita disambati, malah kita senang. Kadang-kadang kita bila disambati orang, tapi orang menyambati ini kan di hadapan ya Allah ada yang membawa kabar. Oh, mahnya anu jar. Itu tadi tahu lah menyambati ikam ini ya. Nah, nama membawa kabar ini tak salah juga. Itu namanya madu. Misalnya kita mendengar orang menyembati si A, jangan kita sampaikan. Beranai aja kita, namun kita sampaikan timbul si anu ini masih anu bakalahinya, saling buruk sangka. Jangan kita sampaikan. Nang kita sampaikan tuh kabar-kabar yang membuatnya gembira aja, amunnya membuat sedih, membuat sarik jangan. Seandainya tuh orang misalnya menyampaikan ikam tadi jadi koyai orang ini aja. Bagaimana sikap kita? Jangan sarik kita. Malah kita bersyukur. Kenapa jadi bersyukur? Nyambah hadiah pahala. Berhadiah pahala inya itu. Maulah kita sarik. Orang berhadiah tuh maulah kita sarik. Makanya orang-orang bahari akhlaknya luar biasa. Bila dikuyai orang, bila sambati orang, malah mengirimi wadai, malah mengirimi kurma. Napa jadi pian mengirimi ulun kurma ajar, maka ulun menyembati pian ja. Jaja sidin ikam tu bahadiah pahala sudah wan aku. Oleh karena itu aku bahadiah kurma lawan ikam. Nah, imbah di atari kurma di atari wadai itu purun lagi-lagi orang menyembati supan seorangan inya. Akhirnya sadar. Mun kita jangan menyembati orang, mun orang yang mati kita maraha jangan sarik, malah bersyukur. Ujar terus kompol, amun kita hendak menyembati orang tuh menyembati nang di rumah aja, jangan menyembati orang nang di luar rumah. Siapa nang di dalam rumah? Bini, anak, dan sanak. Sambati di dalam rumah aja, soalnya bila kita menyembati bini, pahala kita kan bini aja. Ya lah, bila misalnya menyembati laki, pahala kita kan laki aja. Tapi kalau kita menyembati orang di luar rumah, pahala kita diambil orang yang di luar rumah. Namanya di dalam rumah aja kan, gasan bini aja pahala kita. Itu jar-jar sompol. Tapi kan ada bagus bang menyembati bini, menyembati laki itu. Walaupun serumah seandainya juga tuh. Dibanding-bandingkan tak baik menyembati orang rumah daripada orang nang serumah daripada di luar rumah. Artinya pahala itu di situ juga dijolong. Tapi kan ada bagus juga menyembati lah, menyembati bini, menyembati laki. Amalan biqaulihi ta'ala, karena mengamalkan ujar Allah Ta'ala menyuruh wa idza sami'ul lagwa a'radu anhu. Orang Islam, orang nang beriman itu apabila talinganya mendengar nang sesuatu nang kada patut, sesuatu nang sia-sia, mereka itu berpaling daripadanya, berjauh daripadanya. Wa fil ayatil ukhra, di dalam
ayat yang lain Allah Ta'ala berfirman, wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Bermula hamba Allah yang bagus akhlaknya itu ialah orang yang berjalan di bumi ini hal keadaan tawadu. Tawadu karena takut kepada Allah. Tapi tawadu ini tawadu hatinya lah. Nya ada juga pura-pura tawadu, kisah nunduk berjalan gitu, kisah khusyuk. Tapi hatinya misalnya ke situ kamari. Ada juga kisah-kisah tawadu, kisah pundukan bari. Kada bisa juga bang baca kitab. Kisahnya membawa tas yang daki 3 biji bata. Mau kisah membawa kitab juga dah. Lalu di higa rumah misalnya ada cewek, bila lalu di situ, wah kisah bertunduk. Supaya napa? Supaya dapat simpati abahnya cewek itu. Oh bagusnya pundukan itu aja kalau diambil binanto jar. Nah niatnya gitu. Supaya diambil binanto. Nah itu lain itu niatnya. Sa tawadu kisah nunduk tuh. Nya hati lah tawadu ini tak. Kada kepala kada bina menunduk. Jadi sifatnya hamba Allah Ta'ala itu yang beriman itu berjalan di permukaan bumi hal keadaan tawadu hatinya. Wa iza khatabahumul jahilun qalu salama. Apabila memenderi kepada mereka itu hamba-hamba Allah oleh orang nang bodoh, contohnya orang-orang nang kada bagus akhlaknya menyambati di tengah jalan atau pinggir jalan. Qalu salama, mereka itu hamba Allah itu menjawab akan jawaban nang membuat mereka itu selamat daripada dosa. Contohnya napa? Misalnya hamba Allah nang bagus akhlak ini berjalan, lalu tetamu sekelompok preman, sekelompok orang-orang nang kada bagus akhlaknya. Boh nyawang ini aja masih kita terus siapa alimnya jar. Nah bagaimana jawaban hamba Allah ini? Dia menjawab dengan jawaban nang kada berdosa. Amun nyanakan ngapa ikam ngini aja pina berharap non aku aja. Nih itu bisa menjadi dosa. Itu jawaban kayak itu. Kayak apa jawaban supaya kada berdosa? Ayo kita ya sama-sama yuk ke masjid yuk. Nah itu jawaban nang kada membuat inya berdosa. Jawaban yang lemah lembut. Misalnya kada mau juga sudah doakan supaya inya dapat hidayah. Kena esok lalu pulang di situ di ulu-ulunya pulang, tetap aja inya menjawab dengan jawaban yang membuatnya selamat daripada dosa. Ayo kita ya sama-sama yuk kita ke majelis ilmu yuk. Ikam aja berdahulu aja aku pakirim aja. Ada juga itu. Kita kada sakubur juga ujar dari juga menjawab. Ayo atau sudah lalu pulang ya kalau. Esok lalu pulang di situ disambati pulang, inya pulang menjawab jawaban yang kada membuatnya berdosa. Ayo kita yuk telakan nggak masih kayaknya kada putus asa mengajak orang tuh kada putus asa, disuruh berdakwah mengajak orang itu terus menerus sambil mendoakan supaya dapat hidayah. Insya Allah inya sadar aja. Ada kejadian yang kayak itu bahari di India seorang ulama itu bila lalu di hadapan preman, ayo kita ke masjid yuk. Mau sudah preman nih nang kayak itu taruh ajakannya sekalinya ditampar preman sidin orangnya tuh mani gagilitir jampar orang tarabah sidin bujuran nih kejadiannya tarabah sidin berdarah mau hasidin nih tampar preman nih badiriai sidin orangnya wali juga orangnya akhlak mulia juga ujar sidin ikam sudah kabul hajat ikam hendak menempeling aku kabul sudah menampar aku oleh karena itu tolong kabulakan hajatku pulang ayo kita ke masjidan kayak itu. Dia menjawab dengan jawaban yang kadang membuatnya itu berdosa. Kadidana ikam nampar aku napa? Aku mengajak kebaikan, kada kayak itu kada. Jasidin ikam sudah kabul hajat ikam, lawas benah hendak menampar aku.
Wah ini tertampar sudah kabul hajat ikam, tolong kabulkan hajatku pulang. Ayo kita sama-sama ke masjid. Itu ini manusia ini mana kerasnya lawan batu. Kepala kita nih. Kalau batu nih tuh biasanya kalau di dalam gua kan ada titik banyak tik batu tuh kalau dititiki setiap hari ada nang belubang sedikit banyu kalau tah banyu tuh benda yang lembut aja tapi karena setiap hari titik kepada batu tuh ada bekas belubang. Itu batu. Apakah lagi manusia? Kalau kita insya Allah kada putus asa membawa orang untuk sadar, untuk beriman kepada Allah, untuk sadar, untuk bertaubat sambil kita doakan. Karena kita menyadari bukan kita yang memberi hidayah, itu kita disuruh menyampaikan dakwah aja. Orang kada sadar atau sadar itu urusan Allah, yang penting kita doakan. Insya Allah Allah kabulkan doa kita itu. Akhirnya walaupun kita lawas dulu berpuluh-puluh tahun dulu hanya sadar, kabul Allah hajat kita tak. Walaupun kita misalnya berpuluh-puluh tahun sudah menyampaikan itu, tapi jangan secara lemah lembut panglah. Orang tuh menerima dengan secara lemah lembut. Bagaimanapun orang kasar, bagaimanapun penjahatnya, premannya, inya kadah kun juga dikasari. Inya hendak dilembuti juga. Inya hendak juga kelembutan. Walaupun misalnya kita sudah meninggal dunia kita sudah menasihati nih, akhirnya inya sadar juga. Akhirnya insya Allah tah. Kemudian lagi akhlak kita di jalan. Ini sering kada ta'amalakan nah, ulun aja kada ta'amalakan nah. Wa an tusallima ala man laqitahu wa illam ta'rifhu, bahwa engkau mengucapkan salam kepada orang yang engkau temui di jalan itu, sekalipun engkau kada kenal ngarannya, kada tahu orangnya, tapi engkau yakin orang itu orang Islam. Mengucapkan salam. Makanya ulun tadi kan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh gitu. Mengucapkan salam kepada pian. Di mana aja di jalan ngalah. Assalamualaikum kada lapah ada. Cuman kenapakah supankah napakah kita disuruh mengucapkan salam kepada orang yang kita kenal, kan sama-sama nih kenal orang ngarannya sekampung nih kenal, dan kepada orang yang kita kada kenal disuruh juga mengucapkan salam, disunahkan juga, asal kita yakin orang itu orang Islam. Mungkin kita tahu itu orang-orang kafir, udah boleh haram pokoknya mengucapkan salam kepada orang kafir, karena salam itu isinya doa keselamatan, mudah nikam selamat, itu artinya. Orang kafir nih tuh kada disuruh kita supaya ikam selamat, doakan supaya dapat hidayah aja, supaya masuk Islam aja. Dan orang kafir pun bila mengucapkan salam kepada kita, wajiblah kita menjawab. Kada wajib. Mengucapkan salam hukumnya sunat, menjawabnya wajib. Kadang-kadang kita kepada orang yang kita kenal bisa kadang mengucapkan salam, apakah lagi orang yang kada kenal. Itu menunjukkan apa? Rakat ke bahasa kampungnya. Rakat tuh bina kada tapi rakat benar di antara kaum muslimin ya Allah. Karena salam itu isinya mahabbah, isinya kecintaan kepada umat Nabi Muhammad. Ya sekurang-kurangnya lamun kita kada kenal atau ya kepada orang yang kita kenal berang, atau kepada orang yang di rumah kita, kada kegampangan nih ucapan salam ini. Wa bil hadis sa'ala rajulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul islami khair, qala tut'imut ta'am wa taqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'rif wal yakun liqa'uka lahu bibashashatin. Ada seorang laki-laki datang kepada Rasulullah, bertakun kepada Rasulullah, wahai Rasulullah,
Apa jua Islam nang paling baik? Nih kita orang Islam, akhlak kita nang paling baik sebagai orang Islam ini apa nang paling bagus yang digawe? Menjadikan orang Islam itu nang bagus akhlaknya, nang kayak apa gerak? Ujar Rasulullah, hendaklah engkau mengamalkan 3 macam perkara. Bila ikam mengamalkan 3 macam perkara ini, ikam menjadi orang Islam yang bagus akhlaknya, dipuji akhlaknya di sisi Allah dan di sisi manusia. Nah, nyaman aja boy amalan yang 3 ini nyaman benar. Bahkan kalau dihimpun ketiganya. Nang pertama ujar Rasulullah, tut'imut ta'am, memberi makan kepada orang. Memberi makan kepada orang. Atau memberi makan kepada fakir miskin. Atau memberi duit, yang mana duit itu orang gasa nukar makanan sama juga. Kada mesti makanan aja toh. Atau memberi makan kepada binatang. Misalnya kucing di rumah, beri itu memberi makan juga. Ayam, umpani pian bila bagaduhan ayam dikurung pada diumpani haram hukumnya. Namanya kadang umpani lapas. Bagaduhan itik, bagaduhan sapi, kada diberi makan, zalim, haram hukumnya. Kan ada kalau kisahnya gara-gara kucing aja bebinian masuk neraka. Menginguk kucing, makanya dikurungnya. Kada ingat malapas, lalu kucing tadinya lapar sampai memakan lantai ini di karukutnya, memakan lantai matinya. Gara-gara itu masuk neraka. Itu baru kucing, belum lagi ayam, belum lagi itik. Ayam itik ya kelak. Tapi biasanya kalau orang beinguan tuh memberi makan ipang. Tapi amun beinguan di lapas itu kan ada beinguan ngarannya. Karena bahayanya ayam kita itu masuk ke rumah orang, lalu bahira di rumah orang, atau kambing kita itu masuk ke kebun orang, memakan pucuk umbili orang. Timbul misalnya orang kadapuron membunuh kambing seekongannya, lalu kambing itu dikacamati orang. Kambing dikacamatinya, oleh ampun kebun nih, kadapuron, lalu dijasi kambingnya pakai jas, lalu pakai dasi, lalu ditulisi ada pelang, untung selamat ya kambingnya. Lalu bulik kambingnya itu kisah guru sekompol kabahari. Guru sekompol BC kambing seekor. Kambing ini lapas ya den, kambing gua lapas. Kamu mungkin kemana kah? Ke kebun orang kah? Orang kada puron kambing si Anang ini dipokole. Jadi kayak itu acaranya dikacamati orang jesiring kambing, didasi sakanya ada tulisan di pinggul kambing itu ada pelang untung selamat ya. Kambingnya untung selamat, orang kada puron. Ujung sini kada bagus selalu kambing lah bejas, kada bagus selalu. Nah bagusnya manusia nang bejas. Ada jual kambing wae dihantupnya barataan. Kadang nang pojok pemilih aja dihantupnya sandal orang dimakannya. Kopiah orang dimakannya. Apa yuk? Jadi dimakannya barataan yuk. Sekalinya pakai kacamata hijau. Jadi melihatnya hijau barataan. Hijau barataannya dah. Kiranya pojok pemilih barataan. Kacamata hijau. Dihantupnya barataan oleh kambing, hijau barataannya kambing nenek, makanan kok. Memberi makan, yang pertama ujar Rasulullah yang bagus amalan dalam Islam itu memberi makan orang, walaupun kada banyak, walaupun sebiji ada yang memberi makan dua. Yang kedua, wa taqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'rif, mengucapkan salam kepada orang yang engkau kenal dan kepada orang yang engkau tidak kenal.
Yang ketiga, wal yakun liqa'uka lawi wasyashatin. Hendaklah apabila engkau bertemu kepada orang Islam, tatamu orang Islam, itu hendaklah dengan manis muka alias tersenyum, jangan merangut. Nah, yang pertama tadi memberi makan orang. Yang kedua mengucapkan salam. Ketiga bila tetamu orang nito senyum muha. Karena kita tersenyum nito sedekah. Tabassumuka fi wajhi akhikal mukmin sedekatun. Senyumnya engkau kepada saudara engkau seiman seagama itu seperti pahala bersedekah. Nah, misalnya pian ada bisi cucu atau bisi anak, nukar misalnya ke warung sebiji wadai biji roti, lalu pian datangi anak atau cucu nito, assalamualaikum tak, nah satu dah assalamualaikum, mengucapkan salam dah sambil tersenyum, tak, dua dah. Yang ketiga pian julung roti itu kepada cucu atau kepada anak itu tiga kalau dah, nah ketiganya tak kau memalakan, nyamannya dia malakan bila menggawin itu setiap hari itu menjadi orang nang Islam nang bagus ujar Rasulullah akhlaknya. Atau misalnya ulun misalnya kepada bini atau kepada anak, nukar misalnya wadai di warung sebiji kah atau nasi bungkus kah, datang ke rumah assalamualaikum jalan muha ulun sambil tersenyum tak, muha tersenyum satu dah, mengucapkan salam dua, ulun julung nasi bungkus atau roti itu memberi makan anak bini lo lah, memberi makan orang tak, nah ketiganya diamalkan, nyamannya mah amalkan. Bahkan kita disuruh bersedekah itu kepada keluarga itu lebih afdal daripada kepada orang lain. Keluarga kan bini, anak, cucu, keluarga kalau tak. Kita mengucapkan salam kepada keluarga, kita tersenyum kepada keluarga. Nah itu bagus akhlaknya. Ujar Rasulullah, orang Islam itu bagus akhlaknya bila kayak itu. Wa fil hadisi la tahqiranna minal ma'rufi syai'an walau antalqa akhaka biwajhin taliqin. Janganlah engkau menganggap remeh daripada kebaikan walaupun sedikit. Sekalipun engkau bertemu akan saudara engkau seiman seagama itu dengan wajah yang manis muka, artinya mesam atau tersenyum. Jangan merangut, tersenyum itu tersenyum itu sedekah. Tapi senyumnya ini senyum ikhlas lah, senyum mengandung kecintaan kepada umat Rasulullah, bukan mesam nang nya ada mesam bebinian mesam kepada lakian sakanya lalakian noa kada taguring misal mikirakan mesamnya itu aja. Nah, itu lain tak. Wa tustahabul musafah aidan indil liqa, dan disunahkan berjabat tangan ketika tetamu itu, maksudnya lelakian sama lelakian lah, binian sama binian. Kecuali lakian dengan perempuan yang mahramnya seperti pada mamanya atau nininya atau dang sanaknya atau ada apa-apa misalnya bukan mahramnya kada boleh. Nah, misalnya pian kan tetamu misalnya. Nah, ucapkan salam dulu kan. Assalamualaikum. Nah, manis muka, senyum, kemudian bersalaman, berjabat tangan. Berjabat tangan itu sambil membaca apa jar? Bila kita bersalaman tuh apa bacaannya? Salawat jar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ujar Rasulullah, ma min muslimain yaltaqiyan fayatasabahani illa ghufira lahum qabla ayyaftariqa. Apabila orang Islam tatamu, ini Islam laki-laki sama laki-laki lah, bini-bini sama bini-bini bang lah, kemudian bersalaman, berjabat tangan, sebelum berpisah diampuni Allah Ta'ala dosa mereka itu. Makanya kita di masjid ini bila tuntung sembahyang 5 waktu kecuali sembahyang maghrib lah, bersalaman terus kita, Allahumma salli ala Muhammad
Sembahyang berjamaah itu isinya silaturahmi juga sudah. Tetamu kita beribadah. Nah, lalu bila tetamu itu ujar Rasulullah disunahkan berjabat tangan sambil membaca salawat kepada Rasulullah. Nah, sebelum keluar daripada masjid, sebelum berpisah, dosa-dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. 4 kali sehari, 4 kali dosa diampuni Allah Subhanahu wa taala. 4 waktu bang, kalau imba maghrib aja bang nang kada, imba isya bersalaman, imba asar, imba zuhur, imba subuh salaman juga. Allahumma sholli ala. Amun orang-orang Wahabi, pian tahu lah orang Wahabi. Orang Wahabi ini ya nang madahkan ziarah kubur syirik ya. Maulidan bid'ah ya. Itu orang Wahabi itu ngarannya, bukan aliran kita. Nah, apalagi tawasul haram ya, musyrik ya. Ziarah wali musyrik ya. Itu bukan Wahabi tak menyembati kita kata. Dan dia pun menyembati apa itu kan di lalu dalilnya kan di lalu hadis Qur'annya aja bersalaman imba sembahyang ya. Kan kita bersalaman pula imba sembahyang Allahumma shalli ala. Kada tahukah mereka Rasulullah mengatakan apabila tetamu orang Islam lalu bersalaman sebelum berpisah Allah Ta'ala ampuni dosa. Nah, apa aja Nabi Muhammad di zaman sidin tadi dah sidin dia di masjid bersalaman mengkaya itu jar. Bukan masalah nitunya, masalah tatamunya. Kebetulan kita tetamu di masjid. Kebetulan kita tamu di masjid. Masalah bersalaman imbas sembahyang, sebelum sembahyang itu kada jadi masalah, tapi kebetulan kita di sini bersalamannya imbas sembahyang. Ya Rasulullah diampuni dosa bersalaman. Kadang-kadang buahnya itu kada berwirid juga. Ulun pernah sembahyang di masjid membuahannya ulun kira masjid membuahan kita. Sekalinya pian berbismillah kan kada Fatihahnya. Allahu akbar jimam. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu kada jadi masalah bang lah karena ada imam memadahkan nama bismillah. Imam Syafi'i kan wajib bismillah kita Imam Syafi'i. Ada nang kada atau bisa juga bismillahnya begamat juga. Sangat baik kita. Tapi sekalinya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beranai berataan kan itu nang wirid entah kada bayar. Berarti lain masjid ubuhan kita. Lain. Ubuhannya kada memaulidan itu. Sebenarnya pemaulidan ini enak pemaulidan gak ada kata sarah aja yang nang bayanya itu memadahkan bid'ah, musyrik, kafir. Kita ini padahannya kafir. Padahannya kafir kita ini. Ziarah kubur, musyrik apa minta-minta lawan wali jar, nya mati juga jar. Apa bahkan kita dipadahakannya kuburiyun. Penyembah kubur. Ulun betakon non pian lah. Pian bisa lah ziarah kubur wali. Bisa lah ziarah kubur wali. Pian ke kubur itu menyembah kubur kah? Berdoa kepada Allah kah? Berdoa kepada Allah. Kalau kadang menyembah kubur, kalau berarti mereka itu memfitnah kaum muslimin. Ada menuduh kaum muslimin yang ziarah kubur itu menyembah kubur. Kita kadang menyembah kubur, kadang minta kepada Allah. Ya kalau tapi dengan berkat wali. Kita mendoakan supaya wali ini diangkat derajatnya di sisi Allah. Supaya kita dapat berkat wali, kita kadang minta kepada wali kadang. Kita misalnya mengucapkan ya saman, ya saman, ya saman. Musyriknya apa minta kepada si saman ya, minta kepada Allah Ta'ala ya. Hati kita minta kepada Allah dengan berkat si saman, maksudnya mereka itu menuduh, memfitnah kita ini musyrik, memfitnah kita ini kafir. Apa minta tolong lawan wali jar, minta tolong lawan Allah Ta'ala jar. Amun kayak itu bian kada berlaku lagi obat. Kalau takut nih bian lah. Bian bila sakit kepala
Bila sakit kepala, napa pian lakukan? Nukar obat kelak. Nukar obat kelak. Kenapa jadian nukar obat? Supaya ampeh. Amunya kita menganggap minum obat itu musyrik. Pada usah minum obat, sekali minta kepada Allah Ta'ala aja, ya Allah sembuhkan ya Allah, sembuhkan ya Allah. Tapi bubuhannya tuh bila garing minum obat juga. Namun kayak itu minta kepada Allah Ta'ala, obat tuh kadang menyembuhkan. Minta kepada Allah aja langsung. Kenapa minum obat juga? Mbak itu pulang, kenapa menyuruh anak nukar gula? Kenapa minta tolongan anak? Minta tolong mohon Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala, tukarkan bang gula awarong, maulah. Bungol ngarannya. Minta tolong juga loh toh kita. Ayo nak, bang ambilakan bang rokok abah situ nah. Kenapa minta tolong wan anak? Minta tolong mohon Allah. Ya Allah ambilakan rokok kok. Syirik beretaan kayak itu. Nah kadang ngerti. Jadi kita minta kepada Allah, ya Allah, hakikatnya minta kepada Allah Ta'ala juga. Kita menyuruh anak tuh menukarakan gula, kita minta kepada Allah Ta'ala juga. Itu siapa yang menggerakkan anak kita tuh Allah Ta'ala juga, Allah. Menyembuhkan kita Allah Ta'ala juga, kada obat kada, cuman Allah Ta'ala menyuruh kita berobat. Ujar Allah Ta'ala bila garing berobat. Mengejar perintah Allah Ta'ala kalau tak. Tapi kita yakin obat ini itu syariat saja yang menyembuhkan Allah Ta'ala juga. Obat juga kita. Apa tadi tak kasih itu tadi? Kisah bersalaman tadilah kada dalilnya aja bersalaman imba. Ini pang dalilnya nah bila kita tetamu di mana kah? Di pengantin kah? Di masjid kah? Di paumaan kah? Di panurihan kah? Di jalan kah? Cuman kita kebetulan tetamunya di masjid lalu imbah setondong sembahyang bersalaman sambil mengucapkan salawat kepada Rasulullah, itu pang dalilnya nih nah. Diampuni dosa sebelum berpisah. Adakah Bu pertanyaan? Silahkan. Dan kau tak amalkan lah. Nyaman benar tadi amalannya tadi. Nukar wadeh si bigi. Jolongi cocok. Assalamualaikum. Assalamualaikum cu. Atau assalamualaikum anak. Atau anak tetangga kah? Atau siapa kah? Atau pada orang lain kah? Memberi makan lah, mengucapkan salam dan tersenyum. Itu ujar Rasulullah orang Islam yang bagus akhlaknya. Mudah-mudahan kau mengamalkan. Mudahan dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, muslimin muslimat diampuni Allah Subhanahu wa taala zahir batin. Mudah-mudahan umur kita dipanjangkan Allah dalam taat ibadah kepadanya. Mudah-mudahan hajat kita, hajat dunia wal akhirah dikabulkan Allah. Mudah-mudahan kita dimurahkan rezeki yang halal, yang berkah, yang banyak. Dan mudah-mudahan kita sebaratan mati husnul khotimah, mati beriman, sempurna iman kita, dilepaskan Allah daripada siksa dan fitnah kubur, dan mudah-mudahan selamat di akhirat nanti. Ala tilka niyah wa ila hadratin nabi tawassulan bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin qamaril wujud fi hadzal yawm wa fi kulli yawm wa fil yawmil ma'ud wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma wa rzuqna fahma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.